IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpatalged liga ng mga barangay President Ryan Jen Pasco, adagiti napili a presidential scholar dito'y probinsya kat na arisit ana imbaga. Segun kan Pasco, iti tunggal barangay kat Maipayan iti duwaga sota aribo a pisos. Manipod iti opisina ti presidente, no sa dinno sa nga gasot aribo a pisos dito'y kat para karagiti 5 nga iskola ara iti tunggal barangay kang runaan dagiti 4th year college ang makaawat iti 20,000 pesos iti tunggal maysa. Idinto nga tinabati sa nga gasot ta aribo a pisos kat para karay ti programa ti barangay. Inlawlawag na, dagiti napili kat saan nga existing scholar iti anyaman nga ahensya pampubliko wenno pampribado man na. So that 200,000 it was divided into two. So 100,000 for the 5 scholar nga dapat na dagiti baling scholar tayo nga pilyon dagiti barangay officials tayo nga amuda nga dagiti 4th year college student for 2026-2027 nga saan nga iso nga existing scholar nga sponsor from other different ti munisipyo, ti probinsya, so saan nga dapat na nga mabaling makabil dagiyay. Then the 100,000 pesos is for the priority projects nga pinili dagiti barangay officials tayo. Kabayatan na inbatad ni Pasco at tinabati asang agasot aribo a pisos kat para karagiti priority project ti barangay at kaaduan karagito ikat pinili dati sang agasot a monoblock chair kan duwa nga tent nga agserbi iti bumarangay. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.